Nuɛri yɛn diaal kɛ malɛ gua̱thni diaal ti diɛn thi̱n. Ɛn Nyaŋ Macar min dee kɔn liŋ kiɛ min ci rɔ la̱t pan kä Burebiey kui̱ ko̱ri ci tuɔɔk pan kam jiec ɛn Bor kɛnɛ jiec Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɔn tekɛ ŋäc mi rɔ̱ŋ kä ji̱ buɔ̱ni. Naŋ ɛ naŋ kä ca Asosa. Ɛ malä. Cia thiaŋ a mal yɛn diaal gua̱thni diaal ti yɛn thi̱n. Kɛnɛ kɔn tëë ci rɔ la̱t ni pan. Amäni walɛ ŋot ɛ lɛr rɔɔdɛ. La ka Asosa. Nɛ kɔn ca nyɔk naŋ kui̱c ɛmɛ nyɔk kä te cɛ lɛ ci loc kɛn jɔk kui̱c Gambɛl nyɔk ci na kɛn Gambɛl. Mi bi kulɛ pek ɛ dɛr mɔ ki bi kɛn kɔn naŋ ni cɛ wi̱c na ci yic. La puɔ̱ny kɔn nhial ban yɛ cɔl ko kä tɔ̱n na na kɛn kɛ yut di̱n. Ɛ te yut di̱n dhiec pay kɛ wä kɔl thaar ɔ kä mɛ te. Jɛn thaar ɔ mɛ te kɔn thi̱n pay kɛ wä te. La kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kuac kɔn bikɛ wä pek ɛ dɛr mɔ ki bikɛ na lo̱cni kukɛ na lɛ wi̱i̱ rɛɛk. Nɛ mɔ ca lat di̱i̱t ɛlɔ ca bɛc. Kɛ tɔ̱n yut di̱n kɛ tɔ̱n na kɛn wä tɔ̱. Kɛ yut di̱n ci kɛn cɔn yut di̱n kɛn thiäŋ kä ti gaat tian ti kɛn thi̱n. Män ni ti dit ti kɛ cuc jɛn kɛ la ti cuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci ni ti ci ni la pan kɛ yal pan cɔl kɛ dol. Kɛn pek lɛr kɔn bia te mal.